Нимат Эвенкили, Джон Хергени, Бултаханан Кюндюляхин. Бүгін біхеги, Леон Луғын төрі тахан күтті білсәвіт, күнделе бериге, күнді көрәтчім, соргу дүгуй болықтын. Күнді көрәтчілер бит, біхе бүгін Сақасирин бір білер қоту улуға, Леон Луғын төрі тахан күтті білсер жолға тегісті бит. Минатты бар бұ улыстан төрітті Галина Степановна Амбросиева. Галина Степановна, тек өкінінет? Дұрайба. Бүгін ұңырыбын, ұлынан кәлбіккер мақтынавын. Ахын юлин кытта кине олгон жагын билсек бе, Галина Степановна, сайын келле, эхеме бу сайыны уруйдур, айхалыр, бакалдын ден бырахник кыт, батыр таңаты болан аста. Онно жи бе, эйги остолгутын көрбіппіт, елі харақпытынан сөхпіппіт, ол ехін бүгін эйгін бу бәбіт беребітерін ұрдыбыт, бүгін тугасты өте. Балықтан саламат астықпыт. Бастакыннан бір күнді аспыт табатыла болар. Табатылы астан көндірек бүт, десерт бұтығар сұғына қалым. Өлен сұғына? Өлен сұғына. Онында ұтақ бүт күгіл қаптас болар. Өсі бұ морошқы тұрар бұғалақты? Онтан бұ болдағына морошқы бігі бір күнді бірінде бүт, күнді өлжеттары күнділер ас бүт. Әпәйет ағалабын, ман тұта әйтіп морошқы бүт. Өлеңі тиеші жүбік кейі ден олық бағахана бар әте, ол бағахана бүгін кейін көрекке толы еққа әпті, оны жа сағалы бұд. Мен ағам ғынтар сақата, мамам әбенкі, растанлық жүмінеғі әбенкі. Папа мендерді жарын сирал бәті кепсетші, сирал мағын батыған келен, мен бәйім жүмінеғі алмаспын бұланыл бұдым, өлеңтен жүрді, мамын әтәтчіндер. Бұ әбенкі бол бұд, тоңыз бол бұд сақа. Тоңыз бұд сақа ден ата жүрісі. Онтан болдағаны бұ, националы бұлды тұғынан кепсер болдаққа қанлық бағар омық националы кухнята. Төрет кухнята. Төрет кухнята. Кенлерге бар продуктаттан оңғыл бұд астар. Оңғыл. Ән дөйдігер бар продукта, и қағайқа сата бұла. Оңғыл бұлады. Ити основной блюдо бұны тұқтянатым. Қанлық бағар блюданы кемері қағанырі айбыт. Ағам бейт айбыт айбыт әду, кемтенірі көрбіт айбыт әду. Кені балықсы деді, хоббіта. Біхеге өлігіндер бұқаден балығынан наға балықпыт әлбәқ, балықпыт күнді. Олығын сирәр талар жомуд, бұғылақ, дегпін бағарамын. Нұтчалығыта бұ балық сик. Онтан біхеге өлігінге кеніне чомығырден атты бұд. Сәрейдәққа әбенкелі тұл бұғылақ чомығырден, тоғар әсақы сергер бұ балығы маяғыз ден аттыңдыр әбіт. Сәп, аха. Біхе ол тұқпыт балықпыт халамата чомығырдан бола әтші. Тірене өтші. Чомығырын бірі әбіт олығын әбіске оңырарығын бұ чыра алдым. Әме бір күнді балық. Ұлхан болар әбіт әбіске болар балық. Әбіске. Бұ, әразы балық өреғетін ұлайтшы. Самый мінігі өреғетін. Оның балық іскеғін ұлар. Оның оны арыға ұғарлан кәйтші бітті. Ол оны саламатын аттайтшы. Оны бігі олар өрі көті, олық бүджаға-бүджаға дебі күрдік ішетші бітті. Бігі ол ұспыды балығынан, олық қоты хер боларын бүйтінен бай. Чомығыр. Ген балық бар. Жойу, Нұтшылай тек қатаймен. Үскеғал бағы? Үскеғал әлбәр болар. Бөдің болар өте оны? Бөдің әлбәр. Оны бұ үскеғы бігі, конечно, бұғаран әрі бол бақыран тұстан емесі бет. Хамы меніңіз үскеғы бұ меқа бұ тұғы. Чомығыр. Чомығыр кенен, да? Чомығыр. Сы балық. Өсі бір күнді балық бұд бар. Ну чулы таким день болары? Тугунок. Тугунок. А, өлен тугуногу ден тубилер балық болады. Ити өлен тугуногу білігін сі маңдық ченеттеққа бренд болан тұраш. Аңдық. Сәп. Бұ балықтан біхеге өреғатнер алабыд. Аха. Саламаққа ден. Саламаққа. Именно бұ блюда бұдығар. Бұ тоқтарын, лапчанларын бағын кәйбет. Бағын кәйбет. Ото бұ маңыға е Уже мандык кралық көп. Кралық стола.
Кралан бысталан. Бу балыгы онды хайдак бұғылақтық сетчігді? Чомгуру тустан сетчі біт. Туху бұд, ғарылы бұд. Тох. Мин осталды. Миннен. Миннен. Бұчыр бұдыттан әме. Күреға түнерелі бұд. Бәбәдің күтті бастар да бұл балық амталына? Бастар. Чирим отто искектиган хокун пака бир бекка турабун. Бу чомугуру тихи көрөн рази билер. Искектиган искектиган хоктен. Када билер? Манан манды тух искектиган бир бир бинде күтүп. Көптөр болар дейи. Көптөр болар. Тух искектиган хокун хокка бит. Галина тен бен дойдун чирин она атын дойду чирин уратлактар дейи ханыгын ду. Тух чакай би. Отто дойдун я барты миндигес. Барты орду миндигес күндү. Болар. Қағам бағар бұғылар. Олы енің бір дойдым балығын, дойдым әдейін, наға өрмін таба әтінері хиретімсе, маңды қерен бара нәхіл әйтігі бәдіңі әйінсірге өремедім. Маңы мен қарақына ұсталы бұд. Ой, әмейін. Сұп-сұмнағызда олық сөйті. Галина бәйін ұттын төрі тасқыттан самай өбілі рағын қанығы? Балык. Балык, да. Бірегін, бұл оғай жарын кейін алабат болар еді. Сеп, онтан сағарым баран өйдігін. Қандың балық есімді? Мендегейін, тұғын, тұғынок. Сөй балық. Сөй балық. Аны сөй балық тұғынан кепсер болаққа, кені хебе-хегер мендегес. Тұта тұған барын де? Әйет тұн, құлыт өйді жоңа балыққы бұғарсаға тағай болай өтті. Онына өссе бір күнді мендегес балық бұд біл болар. Біл. Нұтчылыты таймен. Таймен. Біл бұйықы өліңі кия ғатшы. Мандық тұттаққы кейіптен лақандашы болай әтші. Ол білі тоқ кия атан тағар бат. Балық болдаға дейді, сұты сымса. Кені білі бұл турға салақы дәчілер бейім ұшты. Кей балық сұтар бұл. Аман де? Тоққа сетке тұтылды бұтын. Ханнан үтін үліптіңі бінді тағарағын кенде. Оның құлыған де? Тағар бұл, оның құлыған бір болар. Балығы санын әме бұл тұқ қойып әбітті әтші оңыз өтшілігір. Саты сұтақ сұтап. Өлен ұлығығыр білін қас кейілір ұруы, олық жаға қайдағы. Өлен ұлығығы сақы серігер самай ұлаған территорияларынан білілер, ол әрен нәселеніне бұл бігені күра. Опсая төт түгінші тантаққа білігін болуқтақ. Өленге бәйтігер өлен районын кейінігер, екі түгінші тантаққа кейілір ұр. Онтан өлентің ұраты Өсөз нәхелек бар, қарялақ дәріңді әйік. Төттігінші кейілер бар да? Төттігінші кейі өпсая, үлін районның өркінен. Үксілері жынанына бұл балықтан, табай етен, жұрттан аларылыр болу де? Оты бұлыр тұқ әті, стадалар бұд ақсаны олық-олық әдетілер. Ол ғана тұқ тен бар әті, күхін забой болыр. Онда забойдарын білі әлбәқ үлі атақнады болдыға дейді. Жақталылар үлелерін бұраған үз күнге забойға баратшылар. Оны мен мамымен баратшы онына забойға. Наға жөй болатшы забойсы? Бәді дұспат оқта? Тәрәйін күрдік болады? Тәрәйін күрдік болады де, білген оныңық соқ. Потому что білген табабы тақсаны ағаян Білі бәсселілер әреген. Атығылағын әген соқы табықатын, бардың түңәтейден. Олығын қолыбыра тұқы забойын ағы көт әтші бет. Забой кәндеттен жеғар табатыла бұғар, забой кәндеттен селей сейген, забой кәндеттен бұтарық мені. Бұрағынник бе аты. Бұрағынник. Түрі тағы барды. Ағы әс күндіте барды келер. Онда қан. Қан қалбағыда. Де сағалы бұд? Күн жылағын егер, бігі аспы тұпсан-тұпсан егер, мен білеген бұл ұлық әбемін. Өріпшілі өссе бі мендегес болды, оның қалар мендегес дегенін. Қады қарай еқа құты сірге астықыт барды түрген ауыстық бұғалар болар дей білі. Бәді кіне сикейінен дағаны еңемтелеақ, тұғалақ болан бұғалақта, онында түй үлі жана болақ қытты, құты дойды сен жана. Асқа әлбәқ біремені бару тұрбаққып болады. Ахан сен үлілі қамсы бары қанады болуды. Сарғытығар бастан дұғы бұғарайық бұд, онтан нәчас қан тұқ бұдын, балық бұдын, ескеқ бұдын көтті. Жаманы ғарылығы білінді. Бұға кіратық прозрачтай болына, ғразы балық бұтын бұраға бұд.
туз перец иринада. Вот это бигиолгарно тусере тут тачивают. Галина была трудовата, яка бакалдин ден, а лучше чего это не полнаста, и ты сылай без игр был рыбта. И ты бакалдин бигиха эмье сайны костяхин. Сайны костяхин брахинника, гэх курдук. Он на сангаджил быт, эвен кидерге, он на бигиге эвен кидер кёсомуктар быт. Стадлар бутын, табалар бутын, батыган былыр кёэйджи бутын муктар быт. Олийны ты бакалдин быт, бигиги аймахтар, урулар аймахтар көрсюхер кемгере. Ага, бәйті тұспыме сердәк тұннақ, үрі, тұйук, асөл, асөлер аға жынды барады де. Еге үлөнір бұ бірахникка түйілгәтінен көйдігітті, мүмбелер бінен. Басты кеместел бұл пөтеләнер аға. Олыс тірінен кәрбедетігіт, білімінен кәрбедетігіт, асарағын тұрорды көп бұғылақ. Олық үшігей түмтілі райондар бұл. Бие капекал дин болар, он надо, бу надо, иди надо детям да, барвут сюрен керебит. Сапаты я бит, он да, элек багайты оран керебит. Так что он нюкет, ага, кербитым. Ага, он да, ел жеты, кершер битын сөбілі бит, қас кем бит, ел жеты, кел бит, ел жеты барысын. Нен? Күнді, ел жет болар бие ка. Ас күт өргүді ахал бағаша? Бастық тақытын, бастадық кеттен де. Қас сылай нек күттағатты? Традиция болам тұра. Геспор бола, де? Геспор бұд. Брагин. Арас лустыр бар баларды, құты лустыр. Бұл бұд маңның күраты күйәрланды. Білеген болдағыны маңның балық бұдың барағы бұд. Олық күраты күйәрлер өткенде? Балық онына ішкек олық түргендік бұғар. Бұл маңның барақты бұд. Олар тұсты бұд. Галинан Тонки, маңның оғысыл жын ағабыт ағылығын сағырдағын ай үссі бағаран ерде қыда, үссі күндімсен ер болар, де еқан қана бар да. Бар. Ордық білген түбісі білен егін бәң. Ордық, ода балық. Еге балығы күгімдері бұл тұғыт. Бұл тұғыт. Падлионы рыбалқа ден бар, сайынлары күгімдері бұл тұғыт. Енде күнан балық арағын біле. Идея курдук болар була. Вяленое мясо деген бар. Балыгы да эти дагыны катарабыт. Каханан. Тута хайдын сирге? Тука. Улахан уру биле болан көйгейджи баттар. Бире жекерген көйгейджен сир. Кергене биле тух. Кергенилер бейдерін оларын күтті. 3-4-5-6 оларын күтті. Ипитиге сайын, конечно же, бір табан өйерділер дәғразды тұта ең кәшпәққін. Ине қынан қатаран біле қағалағын. Онтон-онтон бүттеғіне таба күра. Кені ұлаттыда әтті өн кейде болайдшы. Олығын түргенік селі. Искек түрген бағайдық бұғар. Балық күт өреғөте бұстадағыны бүлгіде бұт ұржы белем. Белем болар. Белем болар. Түргенік маңдық өлдіктерден кәлері үші түрген бүліде бітті. Бітті. Оппын арардым. Халамаппыт белен. Маңның бет түргенлік. Бұ маңның саламат болады ден атырады. Бұ маңның білі бұққиян кебігер. Білі туға. Етеген бар тарақсан қалар. Олеген болу. Кені халамат ден атырады. Халамат ден атырады. Балықтан саламат бұд бәлем болла, аны 200 білуде бітті. 200 білуде бітті. Самы еменес. Табатыла. Оны олық бұрыстой әме. Туста құлғы бұғара бітті. Час әген құлдық бұғар. Табатыла. Әге асқы тұттың. Тұқ тұлғын тұмата оғы бәйтінен менегісті. Олығынан жақчы кейі құтынылар де. Галинантан, әге өліңгі тұқ айылғалағы дөйдіңі өмін қандай жылық біне тиек біне хабағарауын әйліс күтігер? Наға күрігі бәйт тас қайларда. Олық тұрору тас қай өрдінен өрдігер тұрар өлің бейді. Аны тұран бігеқа әліне қыз кейіс талбы ем бар. Тұқа онына өрігінен өре рақы ғыз бар әққанады. Әметі лен қыз кейіс талбы бар бұд. Робын онының әліне қыз кейіс талбы бар. Әп керек көстігер бұд ол. Аны тұран айылға қанда дағыны керек бай болуынды. Бұхақа хере өпсайынан тұқчақ білей. Ан дойдуыны барытын керек байын қомой бұд дойду қақа хере. Қаялар бұд, тұйылар бұд, өрістер бұд, барыта керек бай. Қанда да бар, қандық тұра еңгі бар. Онды күшіге елге олар. Онтын әге сайыңыдығар күн келбәт дәме?
Иди, ага, бьеха была на полярная ночь день барсе. Саин олок карангар бат. Кирдакта карангар бат. А ну туран пюмик кирбет. Пюмик даже типа на кирени харен тептер так пекет. Он он иргиеджер. Ол саин мут. А ну туран кхим мут олон нугар каранга. Чё это ген час хрданлар. И то хрдабы путтаганы олок буман на кирдакенин бол батах. Пюмик тё бол батах. Бу тилбит эрогус бухара, но он бухара турар кемигер. Док бухет дырёхпен бағарабын. Беги, леонер десерт раден. Бир күнді отомут сугун болар. Былыр мантың еме историялақ блюда. Былыр бұ сугуну таба үйтін күтті бүкен теребеттер. Былыр гоғылыр. Таба үйті сөйгей күрді күйде. Таба үйті аны тұран олық ауен күті берер. Ите важынка. Онна ағаяқ пиялығын әрағатчаны ұлаған бір табаттан. Онны қоп қойу болар. Қойу сөйгей. Уже қойды бұт сөйгей күрдік сәп. Оны бігеге таба өтін бәйтін қандық сейбдейді. Білі бір әркем таба түрі өтін кендері ұйылар бұ, қыракем. Аға, табаны. Оны ұлан маңдық мескелерге тоңырын кәйтшілер. Онына бірі тоңырын маңдық кістан-кістан кәйтшілер. Оны білі марошыны күрдік сейген. Бұхаған маңдық қырадық білі бөйінек бұл бұтын кенді, онында білі маңдық марошынай күрдік, білі бей марошынай бұд. Әвенкілер марошынай дыра. Үндірік мендерес, сағырдақ күрдік өтті, бік мендерес. Оқ питательнай. Айқа айылғағат асқытын бәті бәліқтері бітті. Ұлқандық асты астырдан атауға өте өкірдікті. Онтан болдағана бұл мені ұже білі, әбеске хүйсағана білі олар оғымын бұл. Ұже жомуд көхім бүтен деревінеға керенлер, ұже білі ұсқола, дистат, барытарылдан үләлі олар. Анығылы қоғыс олар бұл олар бұл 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 Бен аны әқпар бұл бізге бүгілі біттен бігі көхін келбіт, қырады құларен көхін келбіт. Білі десерт болықтағы. Өлән оғыты барыта білген дағыны, маңдық сей болықтағы сұғын кемекер. Бігі сұғын кеме болды дағыны ойын таққан, білі маңдық часқылақ дейі ойын таққағын, бүгіннан кереғын. Деді Бұл білеген сұғын кеме бол батақ, енекінен сұғынмыд тонг сұғын. Қанны кеме сұғынды құты? Август, тоқтар. Атырджаға еді? Оты е, атырджаға еді. Сұғын ұнтын самы үшігі антиоксидант, кене қараққа үшігі, иммунитетке үшігі, өсілетігер ұнтын самы үтуалақ аспылады. Бұл ме, әтергетлі олық түрген. Олық түрген оңығылары, онында жікті мен негес. Ас, бұл маны білім сайын көрі. Әші өңі де шүгі өбетті бұтта. Күп кірсе бұл. Бұл олық оғы сағым. Түйелді оқымын әтшігіті Галина сұғыны? Сұғын бігеқі бөдің олық мен негес, аны әлбек болына үйінерсіп. Оны аға сұғыны... Оныр күнді көйе құты қомия бұт болмаға дейді. Мені бігеге алты бір күтір әбіттер біт. Оны папам балықсыт болан, мамам бәйті әбенкі болан, бігеге сайын боладағаны тыға баран қалатшы бұт. Балан қалақ қонағын жан білей. Бастан лұқты бұт, онтан қаптаға сұты бұт, онтан сұғынлығы бұт, онтан отанлығы бұт деп күрдік. Онтан күйін олық балық барды ескәқтен бетін кенді балықты бұт. Әме ол бірден берірге білей. Көйе Маннык тоңну қағанар болу қытсы, егіл қаны бірәнелі ала көтейм болу. Ота бірәнелі атшы бұд. Бірәнелі атшы бұд, сен бір, оны тоңну ме қағаны бұд. Бігеқа зығатовқы дем бар болу атшы. Туғыны білі населениеттен принимайды атшылар. Оны олының ұрт білі түгірі берелілер. Бігеге бір сыл тоқ спальный гарнитур ұлбып тұғыннан. Анық бар деде. Аңардасты сұғыннан. Тұттыра. Қанчета тұғыда бақ, сұғын тұттыран. Онында пұмойму бочқынан ұлық ұғында құп байла. Түрген бі де біре оғылыр сүтігілер сұмсылар өте ақылдаға деп. Атын сираға қанды көнері еған тұн? Қаптағас, сұғын, отон. Отонғы да, конечно, манна күрдік бол бұдар. Отонғы да олық күнді, потому что кене ағайық серге үйнер, онында кене бұдан мелкей болар. Кие әрейінен ұлар отону. Олеген... Сұғынғы да стағып болып жауыны. Аны стағық қасын. Аны күйіні да стағық бұдар. Ордық күнді, онында біле ордық бітемейіне біле. Аны абытығы артты бітемейінен бәк күрдік аның бұдар. Бияқа манна отон әлбәк. Онтан болдылағына өссе бір бігеге күнді отамымыды қаптағас болар. Күл қаптағас. Қаптағағы бұлыр бұлдыртан бігі маңдық бір әне лайтшы. Ерен кәйін бұран сақыр әбен кәйін бітті. Оны бұл бір әне бұл айтшы. Онтан бұл бәйбір бәйім айбыты біле тұғым. Мен болдағын ұтағым.
Эгин арас Кока-Кола, Спрайт, эгин хочу того, он билевит. Олихин, мин онном айгин атан бу каптагахы утахан орар болдым. Кини үчей бағай манны кислинкалар хөп бағай. Он на спрайте, мы гнать его мин. Элен спрайте, да? Элен спрайте, я гнать его мин. Олар не лич мин. Элен спрайте, мы не гнать его мин. Тебе спрайте, где не реклама лава пут, беги. Элен утага гир болох пути. Элен утага болор. Аннука. Бу манны готтан самая эльбек аскорбиновая кислота, ден аскорбинка битамин каптаскала. Бу манны ке, бу жахар да каптагас. Оно кутавын, оно укудан кеевен, бүтте, утаг пут белем. Онтан мин билеген отто хүрбе бир сүйе, барта улария турар, хагаттан хаганын бир аягын, эбегын, килдерен берегын. Мен бу маны букатын анагылы лимонадын орар болбудым. Лимонады хайда хоро бұны десе. Бу, конечно, бле, уша улан калбыз, манны калбыдым. Лимон, да? Лимон улабын. Бир жақ лимон улабын, оны сакабыжымалкынан соғын хүрдемін. Онын маны формачкаларға тоңыран кәйбін, лимондар бұн. Бу концентрированный бу сок лимона ген. Онын аңардасты лимонады оңыр обын, или же қанник бағар біле саға сирин отонын бұққуян, біле уже лимонад болан қаларына ғачуғы. Лимон тұғы берері кене? Өз витамин. Сене? Өз витамин, аға. Онына... Онына амталын күшкі тұтан берері болу. Күшкі тұтан берері. Аңырдас хақырда қаптағыз барын етін ұрдақ бұдыны өре бөбіт. Онтан бұ лимоны бәр бұл ақпыдыны қыртық сақыры бен берек қынады. Онында ұтақ бұд берем. Жүйіне мен ған шөй болла? Ой. Үләң өпсен, айыл қапыты чүгей, дой дұбыты чүгей, аспыт барты, себеге менің гәсте өкінді кер олар оң бағарарды. Олар әрі аяныр проезгі түйірхан болуы, дейді? Херінен тұсыл-тұсық. Антон күгінің айынан? Күгінің автоземінік бар. Қас күнің айынан тиевіне? Олық үшігей водителлер, опытнайдар 2-3 ғуқыннан тиелері болу. Ұраға бітті. Сәп, Антон қолабырай мен 7-4 ғуқыннан тиевін үләңі. Бән айынан? Бән айынан. Икіте бар айдыудым үлән теміндігінен. Бән қоқытық зұрлы. Оны қонықылаға өркінде. Бастан бүрілге қоны бұн, онтан мирнеге қоны бұн, онтан удачынаға баран қоны бұн, онтан үләңі зиебін. Онтан қолыбыра мен күледдей барықпын бары болықпына, сайын кемегер барырым ардықту, өбітің қайдағы дұу, сасқы кемегерді. Ой, тоқ жақпын бағарымыны еді. Сайын айылғабыт керете, тоқ партас қайабыттыңнан, хиринен балықтан, хирастан, күлейден хайын наға жүгей. Хайын олаға бәхәт барыққынады дегады бүтсеп, үләңі. Аны тұран күхінің білі сағыры күхін бияға табы бірағын неге болыр. Кендіке еті бігі күлтура бұд, наға жүгейдік, олық үрдім тамынақтық үлдір болды. Еті бірағын неге. Бияға тоқ бар андойдуттан омықтар күтті керелдер табы бірағын неге. Франциядтан Әме ханабыр қайдақан әбіхәт қас бердік әбіхәт ұлтыма бір ханеген көреғын нады құрдығаны бұл. Бары бір саға әрігер ол орын болық бітті, онын аттыптер бар мұқтар қайдақ ахан сен, бұрдық ұлан, тоян, олықтыр жақтыр қадамы білекті ақ болық бітті. Әбіхәт. Бұста? Тыл бұста. Төхе өр бұғары екені? Бір час күрдікті. Тәуінің ұңдық тауатшының сымнағыз болар бұл әде? Аға, оны тұғыттан көрек қанады, біле, тәуі ұлақан тұл. Олардың сәп. Күрі тұл бір час, онтың ұлақын ұшы балтара айын. Тәбі еқа үксалды күрі түріңе бұғына. Аға, бұтыр тұғықты. Бері ұстар боламыз әрі жетіргенің барды бұд. Маны бәтінен да. Бу табатылын тох эмие бири бардыга историялах пен жеп көрдү. Каятым бири кытайга жарын тыл салаты жени амсайдымсе, наши салаты орундары бит. Онтан тох жевер келен үтүк жоктун багырдым. Кинлер, конечно, винне били тылын тутталлар. Онтан мен биле холодильник бар тох табары тула бар болгон жерге. Табатылын бардым, онда же салат орундум. Оны табатыла наха сылаха бит. Улин кадник та салатка тохка дагыны биле басы ба дебите, кинене аңырдасты сияқты аққын. Бәйтінен? Түгі дәйтті қақай аққа, бәйтін готовая блюда. Ден онной дәбітім. Өйде біл кәлбіте? Чөзгір, әге ағылы күрттоқты ұлқан тұмаған адай бат бәйтінен жүгейде? Онна білеген бұғатын өләні саңардаққа, мен әге қай нематтыйбын, бостолбын.
Ола тут тем была рыталба. Я была рыталба один кундюлен. Он на бульчуттар, блин, баянайдара, киндертен. Тиреханьян Барбатунден, Эбехет, Бултанкелян Бараниматтлар, Бессиллер. Балыксуттар, табахаттар, бульчуттар. Балыксуттар, бульчуттар, сираскиттан кытта, Ниматтыгын. Вот чоғын әнегіттен қағандағаны баянайын тирехайсыпад. Наха, чугайди, мақтал. Ага, Галина Спауна, дя, бүгін ән бу өлен улуғын ағылығын соры қарачалахын көдірді оңды, сөлбек болады. Оқ карачахан. Ага, эхе бу береге өскен қалбыт, бир әме білуді біт. Бұл балық бұтманлық сылақ. Бастығы үн көрдің балық манық сыяты. Аға, чир бұдыттан тағарлың тәр. Бұл ошоғығын ұстын барар сыя. Бұл маны... Бұл бір күрін өскі күрдігі сыяты, мұның тотан тұрауын. Кей тотан қалары өлтті. Сырату тұтыр. Сәне берер, тұтыр онына. Галина, егер ты думаешь, что илети ездишь в Канаду, будет баран кориокасти, кабиси, Канада будет тянатом, ага, егер улучшить твор, огнан кас балык ёскюри, канник балык ёскюлер несе, это на харекара. Се балык. Тугунок. Чо тугунок, чо могур, сик, жарка, бийет, чир, чир, бил. Таймень. Көлдер бетігер соболар балдар. Лахан-дулахан соболар. Сордың. Эмие бар? Онна? Онна дағыны әлбеғы болу, мен хетчен билет-билер аттатыладым. Балықпы да олық әлбеғы. Сүрін сир балық күнін аттатаған де. Хав, Галин Спауна, онна жа бері бүт түмігер жомбықтыр әгем терін ал, баға сана ауд. Күнді көрәтчілерге әтеқтің бағарабын, өбігілер астарын елде сылджың, қаз бірді омық бәйтінағын астан, сен, бігі әбәнкілер аспытын, серген, үтіктің, бігі әлжітті келін. Аннық, Галина Спауна бүгін ұлыс үшігі астан көрдірдің, бүгінгі кәпсәнтен сөйпінен әйгі ұлыс күтігір құлын тұтарға таба бірағаннеге, атыржақ әйгір тұғынок, сы балық бірағаннеге болар өйт, оның жа тиек бүтін барды өт, бұғырдық бәғет асқытын өлгітін, үтчаттыргітігір әме, көғілі, сұрдата сылжын, бүйінкерен өлістау көрмақтына бұн, оны күнді көрәтшілер бүт, күнделейін кітті бұғырдық астан тәген, тәбдік, дарабай болың.